Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile PM Kisan laga portal te phone number toh registration nakurina thakishe koile toh ekta update kuribole option dikhi na ase. Etu toh hoile update mobile number koi kena ekta option pabo. Tate apuni update kuribo pare. Poila registration kura time te mobile number nadi kena thakishe koile aro di kena thakile bi etu harai jaishe koile toh yate update kuribo pare. Etu toh hoile kena update kuribo, etu la opor te ami apni khan ke khobor loi ani di ase. Yate toh hoile toh moikhan official portal PM Kisan te sa time te update mobile number ke click kura piche te update mobile number koina aro interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile toh Aadhaar number fill kuribo aro captcha code same to same type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kura piche te aro eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh get Aadhaar OTP koina interface ena dikhai dibo. Yate consent ke tick kuribo. Yate get Aadhaar OTP etu ke click kuribo. Get Aadhaar OTP ke click kurile eneka interface dikhai dibo. OTP has been sent to your Aadhaar registered mobile number koina yate OK button ke click kuribo. Ena click kura piche te Aadhaar OTP toh apni la phone te ahina thakibo. Etu note kuribo. Ena kurina yate OTP toh fill kuribo. Ena kurina aro verified OTP etu button ke click kuribo. Etu ke click kurise koile ena interface dikhai dibo, Aadhaar OTP verified koina, aro yate OK button ke click kuribo. Eneka click kura piche te aro yate interface ena dikhai dibo. Etu toh hoile farmer details koina, yate registration number, farmer name, mobile number, Aadhaar number, gender, date of birth koina. Aro niche te enter mobile number yate fill kuribo. Ena kurina get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile aro eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile OTP fill kurina verified OTP ke click kuribo. Verified OTP ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh your mobile number successfully updated koina eneka interface dikhai dibo. Aro yate toh hoile toh OK button ke click kuribo. Eneka kuri kena apuni laga mobile number toh PM Kisan portal te update kuribo pare. Etu toh hoile toh poila registration kura time te kunba toh nichu laga mobile number nadi kena registration kura time te eneka nichu laga mobile number nadi kena registration kura khan aro di kena thakile bi koa nishina harai jai kena thaka, etu toh notun mobile number toh keneka update kuribo. Aro etu toh hoile mobile number toh hoile ki require ase koile, etu toh hoile know your status check kura time te mobile number nai koile toh check kuribo napare. Registration number bi mobile number thakishe koile he tate pai. Etu karne OTP karne toh mobile number update kuribo lage. Etu karne keneka mobile number toh PM Kisan portal te update kuribo, etu la opor te apni khan ke short pra banai di ase. Kiman jon pra saishe bishi khushi paishe. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, thanaka.